Gelî temeşevanê me yê hêja, vî heftehanê nîvanê me dengbêj Bedî Dînalar, Grup Nergîz, Ozan Savaş. Hûn giştik ser çavê min ser serê min re hatine. Spas dikim. Gelek spas. Zor spas dikim. Ser çava re hatin, ser serê min re hatin. Zor spas. Grup Nergîz, Sabahattin. Tu jî ser çava re hatî. Gelek spas rengê. Bağlamacî me jî tu jî ser çava re hatî, ser serê min re hatî. Bedî. Kerem ke. Em fetin wiha ser Bedî ya şeparikî. Tabii kerem ke. Kerem ke. Çi ye êdî emrê wî çi ye? Belkî ji min jî meztir e ama. Albûma te teze derket. Xwedê Ala bi xêr bike. Liş te razî be. Donzdeh çend kilam tê de heye? Dê hebe e. Dê dê strana me xwendiye. Bejna Zirav. Belê. Bajara Batmanê. Belê. Mala Seydo. Digo Seyda qurba va te xwend te ji min re tiştî Welatê Xerîb. Belê. Elî Heyder. Belê. Tew Narînê. Zeriyê. Temam. Wî Delal. Belê. Şarê. Weylî weylî. Maşallah dê heb kilamê tam sêşme ya tam jî xweş e vana eş te ra bêja. Xwedê Ala bi xêr bike. Xwedê Ala ji te re razî be. Niha zanî çi ye ji însanê me re ji aliyê hunera dengbêjiyê re em çi bikin hê kêmasiyê me pir e. Ji ber wî yekê em dixwazin tiştê daha baş çêkin. Tiştê ku qet kes nexwend be stranê saf kevin in ku derneketine holê em dixwazin ewan bêjin. Ji ber wî yekê me tiştekî awakî anîte ziman. Îşallah ez bawer im gelê me jî baş dibînin. Qanata xwe de pêxme ew ê rind bê firotan îja pir albûmekî temîz me çêkiriye rind çêkiriye ez ji te re bêjim îja ji albûma te de tu yê kîjan kilamê ji me re bixwînî? Em kilamekî ku navê kasetê ji me de ye Bejna Zirav em Erê. ewî bixwînin. Kilama Bejna Zirav. Dibe belê. Belkî saeta te xweş. Sağ ol. Lolo kuro bejna ziraê lê li gotinê. Xwezî ji xêra Xwedê re bejna zirava te çarşiya Mûşê lê li firotinê. Derî malê gundî cînar pêda malê dinê dinyalikê me evdala Xwedê bêda rihê şêrîn gelo catê karê xezalayê li minê lê ber mêtinê. Eman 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 lê sevdalî me. Dara kura me got bejna ziraê lê bejna te ye. Heya were bejna ziravê dirêj lê li qay de ye. Ewrê çava qira tê dila ji min û ji delalîka dilê min ra lê bê fayde ye. Me got ewrê çava qira tê dila ji min û ji delalîka dilê min ra lê bê fayde ye. Rebê alemê bi qedan da miradê miraz xweza Mekê bi qedan da meqsed û mirazê dilê. Lê min û te ye Eman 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 Lê sevdalî me. Dora kura me go bejna zirayê lê li kwê dikayê Rabe bejna zirav çê kesê û biska berdê lê ser panikayê Rebê alemî me kay mijdê bavê min ra nehêle Çawa destê min e girtine da bi xwardekê di çax û benga min da Girtin destê min girtin zanebî ku dijinagê heramî mêra Mîna kişamanê ku hesa gavanî bike Sera heşta teqawît merê Li min ê li ber golikayê Eman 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 Li sevdalî me. Wey siheta te xweş dengbêj bedî. Spas Pirgramekî dikim. xweş bû. Albûma te jî Xwedê te re bi xêr bike, bê qezayê Dest te bela razî bike. be, hûn sax bin. Înşallah em ê xêrekê jê bibînin. Înşallah. Ji em bifetirîn ser Grup Nergîs. Grup Nergîs, Sabatullah, Ayşe, Neşe, Savaş jî herhalde tamî dikim. Ez ew jî qatilê şî we bûye. Grûba me bû belê rast e. Albûma we jî Grup Nergîz 2010. Belê. Xwedê Teala bi xêr bike. Bê qeza bê bela be. Amîn. Sabatê çi heqê karan tê de hene van ava? Tehmîn dikim. Eva belê. 26 heb tê de heye. Şeş belê 26 kilam tê de heye. Giştik halayî ev ye. Belê. Govendî. Di heb potporî şeklinde. He. Potporî govendî. Govendî. Belê. Navê bandê jî Grup Nergîz Xezal. Grup Nergîz belê Xezal. Pekî Xwedê Teala bi xêr bike bê qeza bê bela ke. Gelek Sava jî teze herhalde qatilmişê gruba we bûye. Belê hevalê me jî bi me re ye ew jî qatilmişî dahîlê gruba me bû. He. Ez hevalê xwe bidime naskirin. He belê. Hevalê me Ozan Savaş, hunermend Mesûd, Hozan Ayşe, Hozan Neşe û Ayşe Neşe. Û belê Ayşe Nayşe û O serê grûbê û tu. Belê ez. Ê Xwedê Teala bi xêr bike. Belê Xwedê ji te razî be. Ji em wiha binêrin. Em ê hêdî hêdî zara xwe de sohbet bikin li ser grûbê, li ser daweta, li ser dengbêjî, li ser ozantî. Ji tu ji me re di vî albûma xwe ya hayda 2010 Grûp Nergîs. Belê. Banda te bîrîncî band yanî ez zanim pir xweş firot te wî Xwedê Ala bi xêr bike bê qeze bire înşallah bi qeweta Xwedê pêxember tu xêrekî ji viya bijî bînî em ê gişti xêr jê bibînin. Înşallah Xwedê ji te razî bî. Îja ez ji te re bêjim tu kîjan kilamê ji me re bêjî? Yanî grûba te em kîjan kilamê bira me re bêje? Ez serî de Programa te dixwazim ji te re serkeftin, pîroz be, mubarek be. Xwedê ji te razî be, grûba te tevî bido. Belê. Ji albûma me ya 2008ê, 2010ê gelek alîkariya te gihişte me, em xwe ji te re deyndar dihesibînin. Gelek sipas ji te re. Serçayê min, ser serê min. Her hebî. Gelî temeşevanê me hêja, albûmê her duya jî ê Grûp Nergîz jî ê Bedê jî di fîlma me de derketiye. Ji bona wê em ara xwe de wiha mijûl dibin, Xwedê Teala bi xêr bike em bêjin. Îca kîjan kilam Neşe û Ayşe li me re bêjin. Çunkî Savaş tezekî qatî mişî we bûye, em ê Savaş ayrî bira me re bixwîne. Dibe? Îca kîjan kilam tu ji me re lêxî bira Ayşe û Neşe bixwîne. Em ê kilama me anha Delalê. Delalê. Belê, em ê kilama Delalê, kilama serî em ê evî pêşkêş bikin. De saeta we xweş. Belê. Grup Nergiz 2010. Evet. Xwedê Teala bi xêr bike bê qeza bê bela be. Amin gelek spas. De kerem kin. Saeta we xweş, saeta we xweş, Gelek saeta we spas. xweş. Her du xwişkên me yê rindik, her du xwişkên me yê xweşik înşallah bi qiyata Xwedê gelî temaşevanên me yê hêja gerek hûn bandê wana bikirin, albûmê wana bikirin. Dawetê we dibe gazî wana bikin, derin dawetê xwe Gelek bira spas. alqiya we jî wana re hebe. Belê. Tabî dengbêj Bedî ra jî eynê, Ozan Savaş ra jî eynê. Bira qalqiya we giştî hebe. Gelî temaşevanên me yê hêja Neşe, Ayşe her du xwişk in. Her du jî zazan in. Îja her du jî exa kurmancî nizanin. Feqet ez ê bifetim ser wana, bi wan re dî bernama me yê hayda, ez ê wana tirkî mijûl bim. Hêdê dem ku bifetin ser dengbêj Bedî, Ozan Savaş, em ê dîsan wan re kurmanciya xwe sohbet bikin, dewam bikin. Em ê wana mijûl bin. Ayşe. Buyurun. Vokalistê te Neşe. Rast e? Evet. Ee, saatiniz güzel olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Kaset için, albüm için neler söylemek istersin? Bak Grup Nergiz, al CD'ni bakalım eline. Allah Teala hayırlı etsin diyeyim sana. Teşekkür ederiz, sağ olun. Öncelikle bizim kasetimiz şu anda tüm müzik marketlerde bulabilirsiniz. Evet. Grup Nergiz Bitlis Ağlat'tan buraya geldik. Evet. Teşekkür ediyoruz bizi buraya tercih etmiş olduğunuzdan dolayı. Evet. Çok sağ olun. var olun. Maşallah bayağı Türkçe güzel güzel konuşuyorsun ha. Zaza olduğumuz Sen için. biraz daha, şimdi Zazaca, Zazaca, Zazaca biliyor musun Türkçe söylemeyi? Biliyorum. Maşallah. Kürtçeyi de iyi biliyorsun Türkçe söylemeyi ama Evet. Kürtçeyi anlıyorum yalnız çeviremiyorum. ama bütün Konuşamıyorum hareketli fazla. parçaları Kürtçe'de söylüyorsun. Evet orası öyle. Ama normal e, konuşmalarda ağırlaşıyorsun hemen Evet. değil mi? Peki Allah hayırlı etsin diyeyim Sağ sana. olun, Ben e, teşekkür ederiz. vokalistine döneyim bu sefer. Buyurun. Neşe Hanım. Efendim. Allah Teala hayırlı etsin ama Teşekkür hangi parçada ediyoruz. vokalistlik yapıyorsun? Yani hangi parçasında grup Birkaç müzik? parça hariç diğerlerini de yapıyorum. Hepsinde yapmışsın. Aha. Maşallah. İkiz kardeş gibi görünüyorsunuz ama herhalde yanılmasam Ayşe senden bir sene mi? Kaç ay büyüktün? 11 ay. Bir ay büyük. 11 ay mı? Maşallah babam beklememiş mi? Biraz daha 2 sene geçerler. Peki Allah Teala hayırlı etsin. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben bu arada e, Denbeş, Bedi ve Ozan Savaş'a döneyim. Savaş tecrübedeki hafta biraz seçen sesleri bırak. Zar spas dikim. Bedi gerçi bir şey ama tuşnake, ev sesler sesleri hatiye. Belli. Ja, tu qet bêjî çi tu teze katılmış herhalde grup Nergizê wî. Em pêşê ji bi hev re me Sabatullah arkadaşê xwe. Ondan sonra em ji hev qetiyan ayrı grubeke me çêbû. Tamam. Em niha jî dîsa bi hev re me. Em Dîsa bi hev re dixebitin anha. Em niha jî dîsa gihîştine hev Xerin re. daveta. Bi hev re ne belli. Ê Xwedê ala aqibeta daha zêde Sağ bike. spas. Xwedê bi xêr bike. Amin. Yani e, Sabatullah hevalek pir baş e, ez Belli, zanim. Çünkü ez belli. biraz daha xebitîme. Belli. Ez derdê wî jî zanim. Belki sınırlı ya ama yani belki hemdî idare bikin. Zanî em ê mezbî dünya herin. Belli. Tamam. Belli. İja tu ji me re kîjan kilamê bêjî? Me kulamekî uzun hava bêjin were. Navê kilamê? Were. Navê kilamê? Çiya girtin mijû duman. Çiya girtin mijî duman. Belli. Ve ser ahlatê mijî duman kir herhalde tahmin Belli. E, saat daha baş. Belli. Ve Kerem ki, müzisyen. Sabatullah. Çiya girtin Mijû duman Can, can. Sevanine Cenga gran Ev roj bûye Roja me ray Hayde were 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 Tişi were Hatta kaç belki de. Can, can. Tek çekir ji heway Beje sevram betemay nae nae Erina beşe keçe Peygambere Veyde vere vere Tişi vere Can, can. Saat hatta kaç belki de. Zemanê li serê govendê eman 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 Keçê resmalan boy betena çe zemanê Eman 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 betena çe zeman Eman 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 bete bibe mevanê. Eman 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 Betena çezema Eman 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 Bete bibe meyvane. Vay saata xwe xweş, saata dengê berê xweş, saata mijê xweş. Saata te xweş e. Zor spas dikim, her hebin. Özellikle Sağ olun. Sabatullah destê te sax be. Destê hunermendê me Mesûd jî sax be. Dengê te sax be. Ez ê xwe dija bêjim. Serçeyê min hatin. Îja em ava bifetirin. Dîsa dengbêj bedî. Fetre koşka çor be. Bifetirin. Tu zanî. Îja em wiha bikin. Dîsa dengbêjî dewam bikin. Yan bi hev re potporî bikin. Em piştê dengbêjî potporî bikin. Dibe? Dibe, wisa jî dibe. Wisa nabe? Zanim. He. Em bira dengbêjî bixwîne. Belê. Ya kilamek çi dixwînî dîsa serbestî ez ji te re bêjim. Qet dewa albûma xwe de dibêjî çi perçê teze te heye tune ye, te çê kiriye perçê te heye tune wî ji me re bêje ji ka. Perçê taze bi vî awê niha me deh strana xwendibû tu vî kaseta me yê duduya da. Perçeyekî jê em bêjin ser Elî Heyder, Xwedê rehma xwe şake û jî wefat kiriye. Ji wî ji malbata wî re jî em selavê xwe şênin, ji wî re jî rehmet dixwazin. Sê stran jî dîsa ji dengbêj Şemsedîn bi rastî kasetê wî di înternetê de em bêjin di kasetê bi zimanê tirkî resmî pek tune. Lê ew jî dengbêjekî baş bû. Min stranî û çend stran anî ziman. Belê ji wî re jî silavê xwe dişeyînim. Belê li Bursayê rotinê û pênc stran jî ê Husênê Orginosê me xwandiye. Yanî belê Husênê Orginosê. Belê yanî bi rastî me tişte razî be. Ti vî kaseta me ya hayê nû de me stranê got di piyaseyê de tune bûn ê natibû ziman me xwest em wan derxin ziman. Ji ber wê yekê êdî ka gelê me çawa dibîne em nizanin. Eva ji me re hîzmetekî ye ji ber wê yekê çi ji destê me were ji aliyê dengbêjiyê. Bi rastî em bi xwe jî Yanî di berê de jî me ne dengbêjî nedixwand. Lê me dît ku dengbêjî roj bi roj bi hunda dibe, kêmasîkî mezin e di nava gel de. Ji ber wî yekê em tercîha xwe dengbêjî ji bo însanê me, ji bo gelê me, ji bo kultura me ku hunda nebe. Îca niha jî stranekê em dîsa ji kasetê Em wî delal bixwînin ew jî ji Erganî hevalek min Osman gelekî kêfa wî ji vî stran arê re dihat. Em jê re jî silav û hurmetê xwe dişeyînin û em wî delal bêjin ka jî eşka çawa dibînin. Ê saeta te xweş. Te kerem ke. Kedina fizar dileka Delal delal Ah delal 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 Eşvare delal. Saata te xweş, saata te xweş, jî albûma te xweşik ra, jî dengê te xweşik ra, herhalde dengbêjî hema di aîla we giştikî de heye tê hatê. Te hundirê me şewtan, dengbêj bedî dîlan e, serçeyê min serserê min re hatê. Sax bin. Jî em bize ava bi ser tilin hêdî hêdî ser Grup Nergîs 2010 Sabatullah, Ayşe, Neşe, Teze sava jî ketiye ara wan Xwedê ara bi xêr bike insan. Sabatullah canan bi vê sabatê tu navê tem hevdû dixwin qaraştinê mêşkin qusûrê meze neke. Farq nake, eynî ye. Her du jî eynî meriv e, belê. Îja wiha bêje. Belê. Qet çawa ne, çawa te re îşê we, karê we, daweta da, di programa da, di bername da, di açic maçic de pir caran wî tere. Belê, wellehî baş e, çok şükür em pey nanê xwe ne. Îşê me jî îsal gelekî qatqiya te jî bi navê kasetê jî gelekî em yoğun bûn. Yanî hêdî hêdî êdî sezona me jî qapat bû. Heye. Heta ber nebare, heta ber nebare heye. Belê, em ê te bol bol rehetsiz kin înşallah. Be, serçavê serçavê me hatî. Îja muhafet dîza ser. Kerem ke. Ayşe, vokalîstî Neşe. Girî temaşevanê me yê hêja tu hev xweş kin. Yek vokalîst, yek solîst. Ew jî tiştekî baş e. Ji malbatê derve heta bînin ew daha xweş e. Îja hedî tu qey cêwî ne. Posterê wan me wisa çi kir lê mêzê vê hedî wisa xweşî dikenin ê ku ez tahmîn dikim ê ku posterê fotoyê ne qet qet ne pirseyî banda wî sîne eş te re bêjim. Hedî dibêjin cêwî ne eş te re bêjim. Giştî bûne wer dibêje. Îja ez disa Fetime Simana îja gerî temeşa me mêje qusûrê mêze îja min Fetim Tirkî. Çunkî zaza ne kurmancî nizanin. Ez vera bêjim. Belê kilamê kurmancî pir xweş dibêjin. Şimdi neler söylemek istersin? Düğünlere gidiyorsun, halaylar çekiyorsunuz. Doğu, Güneydoğu'da özellikle İstanbul'a gidiyorsunuz. Yani duyduğum kadarıyla çok yerlere gidiyorsunuz. Yani halk içerisindeki sevginiz nedir yani? Halk size ne nasıl bakıyor? Yani güzel bir kaset yaptınız, güzel bir albüm yaptınız, piyasaya gidiyorsunuz, düğünlere gidiyorsunuz. Nasıl bakıyorlar size? Gerçekten ilgimiz çok yani nereye gidiyorsak bayağı bir ilgi var. Yani bir de ikiz gibi görünüyoruz her Doğru, tarafta ikiz deniliyor. Yani şimdi annen de esmer, baban da mı esmer? Babam bizim kaya esmer değil, annen mi esmer oluyor? Babam esmer, He. annem kumral. Ya tamam da hanginiz siz biriniz babanıza çıkmadınız mı yoksa? En az da hiç mesela ayrı ayrı konuşurduk anlardık. Şimdi hiçbirini anlamıyoruz. Evet anlat sen şimdi. Düğünlerde bayağı bir ilgi görüyoruz sağ olsunlar. Yani kasetimiz de ilgi görüyor. Bayağı bir rağbet var kasetimize Ya aynı sağ kıyafette olsunlar. giyiyorsunuz da sen oradan da tam Evet, şimdi zaten orada belli bir de ediyor. aynı Ama giyindiğimiz adam için- 11 ay var. Gariban bir sene beklememiş. Evet. Böyle daha güzel ama en azından yani bir kardeşim var beraber gidiyoruz. Beraber çok güzel günlerimiz oluyor. Sağ olsun müzisyenimizle beraber. Yani Allah yardım etsin size. Valla çok disiplinli bir müzisyenin var senin. Yok biz çok memnunuz. Çok memnunsunuz. Evet. Sen onu bir de bana sor Kemal sana. Yani Peki, Neşe sen ne söylemek istersin? Yani nasıl buluyorsun? Ablan senden 11 ay büyük. Hem bir yandan iki. Aynı elbiseler. Ben posterde de baktım aynı elbiseler. Sanki ikisi de aynı. Ablanın arkasında vokalistlik yapmak nasıl bir şeydir? Gerçekten çok güzel bir duygu. Hani ablamın arkasında okumak çok çok güzel. Bir yabancı olsaydı belki bu kadar olmazdı. Ama Peki çok şöyle bir güzel. şey diyeyim yani ablam biraz senden yaşça büyük. Yaşça Evet. demeyeyim de aylık olarak senden büyük. Kıskandığın zamanlar oldu mu hiç? Yok. Yani ama hep ablan okuyor ön planda. Sen vokalsın sonuçta. Vokalistlik Evet. yapıyorsun. Kıskandığın zamanlar oldu mu yani? Hayır, sadece hedefim onun gibi olmak. Zaten onun gibisin maşallah. İkisiniz aynı elbise, aynı Okumak. Aynı şekilde söylüyorsunuz. Sahneyi ondan almak. Ya yani. sahneyi Direkt- ondan, ben de yanından almak Sen istiyorum. merak etme. Alırız onlardan sahne. Sen yanıma gel, o da ona. Bitti. Biz sahneyi onlardan alırız. Yok ben de Peki istiyorum. Allah ama Teala. bırakan He. yok. Yo zaten ben korkarım ondan istedim ben seni inşallah. Allah Teala hayırlı mübarek etsin diyelim. Sağ olun. Şimdi bize halay mı diyelim? Sabatullah yoksa ama hep halay kasetinde vardır da. Bir de zaten duyduğum kadarıyla şu Ayşe çok güzel de slow parçalar okuyor herhalde bildiğim Evet. kadarıyla. Evet. Değil mi? Peki şu an hangi parça bize okuyacaksınız? Biramın Naçi. Bir Naçın hareketli mi yoksa Slow, slow? slow parça. Slow parça. Evet. Peki o zaman Nuji Bir Naçın Kerem Kı devam kır. Evet. Eman Çekim teşi bir amın naci, bir amın naci, bir amın naci. Çekim teşi bir amın naci, bir amın naci, bir amın naci. Çekim teşi bir amın naci, bir amın naci, bir amın naci. Bername pir xweş e. Pir xweş diçe. Maşallah. Îja em xweş te re bêjin te ji albûmê xwend daha xêra Belê. tahmîn dikim. Îja yekê canlî ji me re bixwîne. Bila temaşevanê ku me temaşe dikin, bila dengê te canlî jî guhdarî kin. Kilamek te baş be jî guhdarî kin. Ne ku dişibe albûmê de. Belê ez me deheb dengbêjî xwend bi rastî. Em ye jî dixwazin ji ozanê me mamostayê me mezin Şivan Perwer wî de lolo em bixwînin. Piştî wî de jî em ê yekê ku camê re rabine dîlanê em ê dikarî pê re jî çêkin. Ne be me giştir rabin. Belê. Ciyê we teng e û nikan rabin. Na em ê ma bila ciyê xwe de rabin. Ava. Nabe qey. Bizanim. Mamosta. Kerem ke. Can, biraz, can. Spas. Gelek xweş bû, spas dikim. Wî de yarê. Xeberê dibêjin eskerê Romê rêç û dirba li Mehmedê min girtine. De wezî xeberekî bidim siwereka xwe ba bire eybo tola Mehmedê min bigire. De loy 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 ye loy loy de loy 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 ye de loy loy Mehmed vay. Ah de loy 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 Gulacata loy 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 ye loy loy Desmala destê xortan ah loy loy Kelemê çavê dijmina loy. Can, can, can. Saeta te xweş dengbêj Bedê. Spas dikim. Te kêfa me ji hanê cî. Gelek xweş bû ji hevala re jî ji alîkariya wan re jî ez spas dikim. Ser çawa ser seran. Ji em wiha bêjin her de tamî dikin di halayê de Grûp Nergîz, Dengbêj Bedîr. Ji em bixin we yarişê wiha nebe xêr tune herçî. Ya na? Hûn zanin yani çawa dixwazin bûya wê bile çêbe. Ozan Savaş. Dibe bi. Halayê de. Belê. Nekevin yarişê fayde tune duruma. Belê belê. Ben ez vana bernedin her du bernama me xweş naçe. Ez wiha jî bernamê bege nakim. Gere daha xweş bibe. Belê. Wisa wisa ne? Belê. Kerem ki. Mamostê me Sebatullah. Kerem ki abi. Halay. Belê. Halay xilas ya na bi hev re? Na bername çawa ne tu çê dikî em nizanin bile bimîne halay na bile bi sirê de hevala bixwîne. Te got îja dora Grup Nergîz paşê dora Savaş. Tamam. Dawiya programê de em dikarin halay çêkin. Ne probleme. Îja ez were bêjim. Sebatullah perçekî xweş. Belê. Halay bê. Hoştera bêjim. Îja difetime Grup Nergîzê. Ayşe. Ji alîkî kurmancî alîkî tirkî. Zazayê çûyî kurmancî nizane. Te hatî qoniyekî xweş em ê ji anha kilamekî nîvî zaza nîvî kurmancî em ê bêjin. Zaza ger zazatiya xwe îspat ke e. Peki tu mikrofonê ca bide Ayşe. Ayşe. Efendim. Efendim doğrudur he. Şimdi şöyle bir şey var. Az önce Sebatullah dedi ki bir Zazaca bir türkü var herhalde yarı Zazaca yarı Kürtçedir. Hangi parçadır? Karışık zaza karışık evet. He, hangi parçadır? Bes bes şey. Besbeze. Besi besi. Besbeze. Besame niye? Yani bese bese değil mi? Besame niye? Bu hangi Bese bese? bese besbeze. Bes beze bes bese. Bes bezi. Bes beze. Bes beze. He, bese bese nine bir ya. Bese bese yaram nine. Ez beziya ne wisa Kurdî? Mamoste. Hevalê me hêja. Têja tu bir kere bira Ayşe û Neşe. Neşe, Neşe qatmişî programê dike. Ayşe çar navekî xweşik e, Xwedê bi xêr ke. Yani programın neşesi, programın gülü Ayşe ile Neşe. Tabii bunlar da birer tane güldür. Şimdi biz bayana biraz daha mecburen saygılı olmamız lazım. Sağ olun, O yüzden teşekkür bizim ederiz. ozana değmeyecek Teşekkür kusura ederiz. bakmasınlar. Normal. Biraz da size torpil geçmem lazım burada. Bezi beze be bezi beze Pamuk yağmurda tereze Hapise ser kafese Var düğüne nefese. Besi beze de besi beze Pamuk yağmurda tereze Hapise ser kafese Var düğüne nefese. Mesike şurbu jime durmu berçame durun namuy Mesike şurbu jime durmu berçame durun namuy Meni xandım le babim bu çiber bende hayım bu Meni xandım le babim bu çiber bende hayım bu Besi beze de besi beze Pamuk yağmurda tereze Hapise mesel kafese Var edine nefese. Besedine beste vere. güzel söylüyorsun. Yanında da Neşe var. Neşe katıyor. Bir gül gibi açılıyorsun. Ayşegül oluyorsun. Bir de yanına Neşe almışsın. Tam da korama Neşe katıyorsun. Sağ Öyle mi? olun, teşekkür ederim. Allah bağışlasın sizleri, Sağ olun. ananıza, babanıza. Allah razı Yalnız olsun. şunu söyleyeyim, gerçekten diyebilirim yani. Özellikle Sabatullah arkadaşım için söylüyorum. Ben ondan çok çalıştım, biliyorum. Diyebilirim, yani İstanbul dahil, Türkiye'nin geneli dahil, Doğu ve Güneydoğu'da en iyi müzisyenlerle çalışıyorsun. Evet. Bunda çok büyük bir şansın var, çok Tabii. büyük bir Sağ olun. katkısı var size. Allah razı olsun. Savaş arkadaşıma aynı şekilde söylüyorum. Yani Teşekkür gerçekten ederiz. iyi bir grubun yanında, iyi bir müzisyenin yanında çalışıyor. Yani Türkiye'nin en şanslı iki tane bayan sanatçımız, Savaş arkadaşımız iyi bir müzisyenin Teşekkür yanında ediyoruz. çalışıyorsunuz. Estağfurullah. Allah Yani razı olsun. tebrik ederim. O sizin İnşallah, güzelliğiniz. inşallah önünüz açık olur. Sağ olun, Başarınızın teşekkür devamını ediyoruz. diliyorum. Sağ olun, çok sağ olun. Tamam mı? Sırol dixwazim, halay türü dixwazim, Hemice slow. davata dixwazim. Nana e slow'dan da Slow. her çek yukaş Evet. etti. Temaşa verme hicab kummet temaşa diken. Özellikle dibêjim. Êvan gerçi hûn her sê jî bedîl jî ew jî baştacî me ew jî pir kilamê xweş dibêje. Yani ez em kilamê pir dertî jî zanin hûn her du jî. Fakat ê bedîl daha ez tahmin dikim albûma wê de pir kilamê dertî heye em parkî em ê jê hareketî bixwazin. Tu kilamê Evet. slow bêje. Belê. Ne bu em kilamekî dertî za bedî paşê me ra bêje insan. Kîjan kilam tê bêjî? Kilama evîna dilê min, Evîna û bela dilê min. serê min. Vah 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 vah. Tişteye gel o yana. Na binê de tiştine, Tiştine. tiştine. Ha çi zaman paşê şaşına Evina dilê min û bela serê min. Evina dilê min û bela serê min. Desten içtim tu eşa dilê min. Desten içtim tu eşa dilê min. Beni mesaj nikarim ji derdê tez dinalim Ragirê evîna te dil û zevî halim Beni mesaj nikarim ji derdê tez dinalim Ragirê evîna te dil û zevî halim Devare muhabale, devare mucane, ketmer baktete, şıkkım tümaye. Devare muhabale, devare mucane, ketmer baktete, şıkkım tümaye. Fecusi ya bendim Rına bebe dünyada. Ez û te digişem Rûnê berşi Fecusi ya bendim Rına bebe dünyada. Serbest û azadim Em dil xweş û şabim Çar rojê verine Merazê xweşabim Çar rojê verine Merazê xweşabim Devare muhebale, devare mucane Kettim ber baktete, çıkıntı dane Devare muhebale, devare mucane Kettim ber baktete, çıkıntı dane Devare muhebale, devare. Deware û hevale Deware û cane Ketim ber bextê te Çimkim tu nayê. Destê we sax. Zor spas dikim. Ketî herbê têje kilamekî pir xweş ku xweşer e. Ji dengbêj Bedî ra jî ji Grup Nergîza ra jî êdî Nergîz nabê ji Nergîza ra jî. Duha melek Kemal Sunal ortede bi kelek. Saeta Sebatullah jî xweş ew jî xweş tê dixe a Bağlamacî me jî Hunermendê me Mesûd. Ew jî xweş dibêje. Destê wî sax be. Muştewa ra. Îja min fetrin dîza ser hunermendê me Bedîl Dîlanar. Dengbêj Bedîl Dîlanar. Bedîl ava du hevalê te herhalde. Mesela du heval bimê te ye. Belê du heve. Îja em wiha bêjin. Gerçî me pir em para xwe da mijûl bûn ama me qet dawa gênca, dawa van qîzê xweşik da, dawa Grup Nergîza da, dawa Savaş da, dawa dengbêja da, dawa van perçê sirûdê ku teze derketine Savaş teze dixwîne. Yanî em gerçî nava we de tahmîn dikim ez extiyar ez im ya na? Ha? No, tu 80 salî min taze ez ketime 75 bêje. Gelo tu dibêjî çi? Tu dibêjî çi? Tu çi önermiş dikî ji vana ra, van gencê me hanê ra, van qîskê me xweşkiyane ra, hunermendê me Sebatullah ew jî wira ye. Ji te ra bêjim, tu dibêjî çi, kelîma te çi ye? Na ez çi dibim bi rastî grubekî gelekî xweş e, grubekî di cî da ye bi rastî. Lê belê hetanî îro însanê me, gelê me di kaseta wan ê Yekîtiyê de gelek hate firotan ew jî em baş zanin û grub Nergîz olarak em texmîn dikin heval tê de cî negirtibû. Lê ez îro tesbîta ku ez dibînim di nava vî grubê de hevalê me yê hanê jî ev deng xweş ya hanê jî ku tevî vî grubê be bi rastî tiştekî daha pêş de diçin. Yanî tiştê ji bo grubê mesele ew e ku kêmasiya xwe bibînin. Heval ana ez bawer im tiştek hetik kêmasîkî dîtiye evî hevalê hanê jî. Yani ew jî xweş dibêje. Ewî ku bi van re alîkarî dike di grubê de cî girtiye ez bawer im daha pêş de diçin. Ji wan re jî serkeftin dixwazim ji bo kaseta we jî. Belê ema heya pir min cihazê wî dî yanî pir cihazê qalîtelî jî standiye ema dikarim bêjim yanî pir ev şekî xweş kiriye. Bi xebata xwe de ew daha xweş here. Îja tu yê kîjan me re kilamê bêjî? Pey dawa dengbêja te qet tij nebû. Dawa dengbêja de em çi bêjin mesela ka tu ji min çi dixwazî? Qe gencê niha orte ya ya şene ez ew qet tînim bernama xwe milet te 75 salî û zet tê bernamê mala te neşe te ew jî dibêjin genc jî dibêjin qe tu çi dibêjî sira genca Erê yanî tu dibêjî ku ê ku dengbêj be gereke tizbiya wî di destê wî de be şewqe li serê wî be şewqe li serê wî be qireweta wî jî tabî di seheta programê de bernama de qirewetekî jî ew jî xwe dike û tê ew jî lê feqet dengbêjî ne ew e. Dengbêjî got tu ji min pirsî dengbêjî kultura kurda ye. Kultura kurda. Belê yanî em çawa bêjin îro tu bi tirkî hemî helbestê xwe û tiştê xwe tu diçî kitabekî distînî, dergîkî distînî lê ê kurda dengbêjî ye. Qet neçe kitabekî, dergîkî, pirtûkekî nestîne. Kasetekî Reso bistîne. Yekê Şakiro bistîne. Tam ez tiştekî ser a bêjim. Pirse, kerem ke. Kerem ke. Temaşa me me qusura mêze nekin. Rica dikim. Hinek milet min re dibê tu çima qirava taxmîş nakî? Ez jî eynî mîna te dibêjim ez dibê ka bernama me yê dengbêjî de ka ez çawa qirava taxmîş kim? Na got bi gotinê hinek însana herî bîna Nasreddîn Xoca tu yê xanîkî gereke çêkî kî ji alî de gotin derî fetnî ne wisa ne. Niha tu bernama dengbêjî çêdikî. Yanî em di çaxekî wisa de nin însanê me bi çi awayî bixweze mesela safê dengbêj henin em godarî dikin seqalê wan ê em dibên ya top seqal û veya yanî ez awan jî baş dibînim ez ji wan re jî ji wan re ji wan re jî ez spasiya xwe dikim belê got kultura xwe hinda nekiribin. Kultura xwe. Yanî însan bi çi awayî bê jî li xwe dike, bi çi awayî bê jî digere ew ne muhim e. Muhim ew e ku hevalê me ji doze xwe re. Sebatira to seqale e. Niha muhim ew e ku însanê me kultura xwe bîra neke bîne ziman, bîne ziman. Belê ez jî ji ber wî yekê dengbêjî dibim. Ji ber vî yeka ne dengbêjî dibim, ji kêmasî. Sabatullah ez wa lê mêze dikim wa top seqal berde nebû em ê jê ki bixin top îja. Belkî tê kîjan kilame kî îja albûma xwe me ra bêje ya tu yê canê bixwînî. Em dîsa albûmê bêjin. Wele albûmê bêjin bira hunermendê me alikariya te bike ji kîjan kilam dixwazî em nizanin. Albumê em ê kîja stranê? Albuma te Bejna Zira te xwend. Bejna Zira me xwend lê stranekî ku me çêkiriye me di bernemakî mayîn de xwandibû lê ez gelekî hevalê me û gelê me ez dinihêrim ê ku kasetê godar dikin tev li ser stranekê ana strana Eli Heyder sekinin ew jî me çêkiriye belê bi rastî du Eli Heyder Emre însanekî yanî dostê me bû însanekî baş bû di nava însanê xwe de jî di nava gel de jî nava malbata xwe de jî însanekî baş bû ji ber wî yekê me vî stranê çêkir îcar lê bi rastî Eli Heyder Emre ne tenê Mûş Dinya nas dikir. Îcar mesela wî jî eva bû Eli Heyder Emre kurê Şêx Xiyas bû. Lê Şêx Xiyas bi xwe jî tu wî wextê ku Eli Heyder Emre wefat kir, Şêx Xiyas bi xwe jî di xestexana Enqerê de nexweş bû. Yanî bi zimanê devê xwe tiştekî gotibû ev ewî jî me di nav stranê de anîte ziman. Gotibû min di wextekî de li dawetê Mûşê yanî ê Serhed, li taziyê Serhed, li hemî tiştê Serheda min li wê îllayê gereke biçûma va însanê xwe lê belê îro taziya ezîzê xwe de ez nikam herim. Ji ber wî yekê evî jî me stranê de cî girt ji wan re jî rehmet dixwazim û ew kesê me godarî dikin ji Diyarbekirê Yaşar Kaplan tevê Ji Ixdirê mamosteyê me Mustafa Gündoğdu em ji wan re evî jî dişeyînin û ji hemî gelê me re ji dengê TV re. Gelê me temeşevanê me ye. Cara giştî kîra ê ku em mala wan da dîwan in, bila ji giştî kîra here selam û kelemê xwe ji giştî kîra bikin. Lorokek û sibe bi muşa şev derdikeve, bi mije gelo bi dumane. Dibin Elî Heyder nexweş e dane xestexana Mûşê, were qewmê wî tine xwina wî nemaye. Me dî berê vê warê xeberekî li xêrî li zilara dişandine qera şewitê. Dibin bavê me ti li ser cihê xwe dinale, li ra bira lezke were dê li me wat nemaye. Le doktora temamî tom dibin, dibêne şalê heyder ji hundir e, êdî li me ne tu hal e ne zeman e. Rabin berê vê warê, ewraqê bavê me diçekê berê bidin Elezîzê, êdî li me ne tu wext e ne zeman e. Sêzdeh kanûnê saet şeşê sibê da xeberê nexweş li min bela dibû. Dibê bavê me di çavê xwe da daye. Îga mezar bû şamara şê meriv girane ji erd heta li ezmanê. Were dewrane, dewrane, dewrane. Êşa mala şê meriv derdekî girane. Bana xwe dêj bavê me tire sirê çawa dibarin wekî banane a dewrane dewrane. Lewra birara me xeberekê bi şela Jalê Riza ra ji welatê Swêdiyê li Erebistanê. Bêje min na birayê te ya li Heyder bila biye li welatê Serhedê li Kurdistanê. Me dît rabû da bavê me dilê da Jal Ezîzê îro dişar mûşo dilîzê berê wê zivistanê. Saet şeşê werda cirazê bavê me. Digirtin meydana oxîre danîne qebristanê were dewrane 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 êşa malbata mala şêwero derdekî girane bara xwe dêjmavê me tîra îro hêsrê çava dimarin wekî barane. رب خبر بده شيخ يا سدرا بلا نسكنه ورمانه تبن ولا بابي لحدر خست غلا قريدان اخوشكي برمي حاله بابي علي حدا زمان تازي خلق القرية لولاتي سرحدي مال بماله إلو الرب عالم شيء بناكريه أنا ولو تازي عزيزي خدا لكاوره وره دورانه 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 اشمارا شمارو درده گیرانه بالا خودش باوه مدیرا اینو حسره چاواد مارمو کی بارانه آ دورانه دورانه. بابي ما ديري مريا سرحتي خدماني ولا تمنا مكدايه جوالا دي تركيا حتى أوروبا بگراني لهدايه حيرم ولا دلاب خمو مربوطة خلا روليكا حردو شعمانه جشموتا بابي مدرا إروح شواقا سري كسي دان مايه ورا دورانه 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 اشمار ماتا مارا شمارو درده کی گرانه بالا خودش بابه مدیرا ایرو حسره چاوات بارن کی بارانه آه دورانه دورانه. Saat te xoş, saat Spas diye. Sağ ol. Sağ ol. Zav saat te xoş. Rejve razı be. Amin. Xudê ala eqasa işte jî razî be pir kamekî baş e. Amin. Rejve razı be. Sağ ol. Xudê cî ona şiddet bike, wara bêjin parkiyen deme dertendirmiş kîja. Piştî de kuma Nergiz bileceğine ki. Xudê rahmeta xwe giştî kî wara bêjin. Spas diye. Cem Fetrin Grup Nergis yani zan dûvî kramatera Duyevi de anca edi dilani dikarbin bêjin. Yani yani zan Çi dibêjin? Ayşe Grup Nergis Ayşe kramekî dertê wê bêje ya wê halay bêje tahmin dikim dûvî kramatera êdî dertê wê bigirin dî nizanim. Hunermend Sabat Dibêjî çi? Em hareketli çepkin. Hareketli. Yani Kısa icap dike. Böyle dengbêjê me zaten hazırın. Yani pariki moralek Dengbêjî Dîlanî Govendi. Moralek ne ve evi bir. Belê. Şu. Güzel kijan klame. Eva jî potporiya me da. Em ê çend heba pey hev bêjin. Kasetê de jî zaten heye. Albümê de jî heye. Albümê de çend heb kilamê em ê. Zazakî te tune. Pêşkêş bikin. Zazakî tune, Kurdî ye. Belê. Kurdî ye he? Belê. Peki Ayşe. Sıra sana geldi. Tabii. Ayşe öyle yap ki şu an bizi evlerinde Denge TV'de izleyen seyircilerimize, dostlarımıza, halkımıza öyle bir program yapalım ki millet desin ki Allah razı olsun onlardan. Az önce benim dediğim tarzda Allah razı olsun herkesten Bedi'den de, Demir Bedi'den de güzel türkü söyledim. En azından öyle bir sefer bu türküden sonra bizi coştur ki evlerinde bizi dinleyen seyircilerimize biraz moral sen ver. Neşeyle beraber biri Gül, Ayşe Gül, biri Neşe. Biri Gül katıyor programa, biri Neşe katıyor. Zaten hocamız Sabatullah Bey o da güzel bir canlı katıyor. Tabii bütün arkadaşlarımız, dostlarımız hep söyler. Teşekkür ederim. Şimdi senden öyle bir heyecanlandır ki yani biraz da Bedri'nin bu türküsünden sonra biraz bize moral ver yani. Tamam mı? Ne demek? Neşe. Programın gülleri, programın neşesi. Teşekkür ederim abi sağ ol. Sağ olun, teşekkürler. Gerçi dördünüz de öylesiniz ama bilmiyorum belki Teşekkür ederim. aranızda en kötü ben sanatçılıkta. Yok estağfurullah. Ben çok güzel söylüyorum, bakma söylemiyorum lütfen. Belli zaten. Ben de tanıyorsun biliyorsun iki tane kaseti var. Bu sefer oraya halay çekeceğim bu sefer. Bugün şurayı söylesin diyor. Hep dertli dertli az önce içimi yaktı. Daha dengeci okutmayacağım onu. İçimi yaktı. Ondan sonra bir güzel şey de slow parça okusun. Savaş. Tamam. Ondan sonra döneceğiz bir daha hep beraber halay programı yavaş yavaş bitiririz. Tamam mı? Şimdi savaşa mı dönelim? Sıra savaşın. Hevale Heca. Savaş. Çinnovaki. Ceyhan. Kerem ke Remzi abi. Etnovaki. Tevî dönema hanê de got tev bên bariş ew vê savaş. Barış, Barış Brangim Ecmit küçüktür. Çok. Hem karamane. Daha kadar dengeç ki. Ez memnunum abi xwe. Saat hatta baş. Güzel tüyler. Spas. Güzel sınav vereceğim. Lama uzun havaki wera Navi. keşkeşkin lama de xalu. Şivan. Halo. Beri. Şivan Perver. Şivan Perver. Beri. Recep Kerem Söyleme. De xalo, e xalo, e xalo. E çeme çete, çeme ki sare xaloy. De çeme çetene, çeme ki sare, kesi xirfaze, came ki beşxale min ardıma girek. De çeme çete deşte fatine Velat garip gurbet kar xavke xaloy Xaloy Vazgirti ben garibin. De xalo, e xalo, e xalo. De çeme çete, çeme ki gelme xaloy. De çeme çete, çeme ki gelme eskere Romya Destim xısın kelepçe da berim da nerika duran zalim kadar çu. Bene bende Romya bendeki grane de semet kelepçe darzgan ye xano ey xano ey vazgirti men garbiyen. Çaya beni dumane, beraber fermane. Çaya beni dumane, Keçikê çêrakin Wezê mala xwe ji rakin Wê dêçikê çêrakin Ezê mala xwe ji rakin Herin welatê xerîbê Dayê dayê welatê xwe ji bîr nakin Herin welatê xerîbê Dayê dayê welatê xwe ji bîr nakin Hele hele Maşallah. Çaya girî ji xweş e, keçê xortê me dimeşe. Çaya girî ji xweş e, keçê xortê me dimeşe. Werin bigirin dîlanê.